teˇ ha teˇ ceuˬ ca yaw leh teꞈ ca yaw leh teꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'e le awˬ lehˬ mi Yeˍsuˆ yawˇ a challenge lehˬ, yawˇ a te tuˬ kaꞈ yawˇ g'a hpehꞈ g'a te tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ a challenge teꞈ piˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ fail te ve yoˬ. Chi pa taw chaw chi hpaˇ hk'e k'oˆ le ve, a man lehˬ went to hell, ngawˬ shaˍ ngaˬ lo hkawˇ te hpawˇ laˬ. A man lehˬ, who went to hell with heaven in mind. Chaw chi hpaˇ hk'e k'oˆ le leh k'oˆ ve, yawˇ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ cuˬ teˇ ha teˇ mvuhˇmiˬ yawˇ ve nyi ma hk'aw cawˇ laˬ le, mvuhˇ naw hk'aw geh ve shiˍ chaw leh k'oˆ ve yaˇ chi hpaˇ. Aˬ htoꞈ te le k'oˆ ve, cuˬ teˇ ha teˇ g'a tuˬ hpehˇ g'a te law le Yeˍsuˆ daꞈ sheˍ saˍ laꞈ-oˬ, laˇ naˇ sheˍ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi hk'e chi hk'e te, a chi hk'e ve, maˇ te leh dawˇ yeˬ leh k'awꞈ liˇ maˇ k'awꞈ daꞈ hk'aˇ leh hk'e mehˉ hkawˇ ne behˬ leh leh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ ve yoˬ ce. Chi pa taw leh chaw chi hpaˇ lehˬ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn cawˇ laˬ ve yaˇ chaw teˇ ha teˇ hkiˬ gaˇ sheˍ shiˍ laˬ ve yoˬ. Hk'e le yaꞈ nyi yawˇ ve miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve yawˇ ve hpu shi mvuhˇ ji a pa taw leh yawˇ te maˇ g'a leh yawˇ ve cuˬ ha g'a shuˍ sheˍ chi ve a g'a shiˍ ve yaˇ mehˍ. Chaw yaˇ a shaꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo suh e chi ve le ธรรมดา lehˬ, hk'aw maˇ nuˇ, a miˇ nyi mehˇ tcuh laˬ k'oˆ leh, การเกิดการตายต้องมี mehˇ tcuh le tawˇ laˇ-oˬ ce, kehˬ te leh ca na nawˉ e, htaiˇ hkawˇ le te pehꞈ shehˍ leh te law. Mehˇ tcuh laˬ k'oˆ e te leh, a nyi ve maˇ nuˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaˇ lo hpehꞈ sheˍ teˇ hpaˍ ธรรมดา oˬ, miˬ shiˍ kanˉ yaw nyi liˇ cawˇ sheˍ oˬ, ha lehˬ shiˍ liˇ cawˇ sheˍ oˬ, dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ yaw nyi liˇ cawˇ sheˍ oˬ, g'a caˇ g'a dawˬ ca k'oˆ dawˬ k'oˆ leh, hpiˇ vaˬ g'a caꞈ ve leh ca maˇ peꞈ awˬ nyi liˇ cawˇ sheˍ oˬ, chi ve a nyi ve lehˬ, nature, a nyi ve human nature chi hk'e te leh a nyi awˬ hk'aw lo cawˇ sheˍ oˬ. Hk'e le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ leh leh hpaˍ a nyi haꞈ g'a ve tuˬ taˇ te, Yeˍsuˆ hk'e te leh k'oˆ chehˇ yaˇ oˬ. Yawˇ ve lehˬ dawˇ hkawˇ haꞈ ha yuˬ leh yawˇ haꞈ naˍ leh yawˇ kanˉ nawˬ g'a leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ hpehꞈ ve, uˬ hk'e te ve yaꞈ chi ve a nyi ve, paw sha vaˬ chi ve a maˇ shuˍ oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ yaˇ htoꞈ le, ngaˬ haꞈ jawˇmawˇ jawˇmawˇ oˇ yeˬ leh leh hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a yeˬ mehˉ awˬ maˬ shaˍ tiꞈ taˍ leh ngaˬ G'uiˬsha yaˇ ngaˬ Yeˍsuˆ yaˇ leh k'oˆ chehˇ yeˬ chaw leh leh hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ maˇ heˆ awˬ ceuˬ teˇ pehˍ maˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ. Chaw yaꞈ chi paˇ laˇ leh k'oˆ yeˬ, a yehˬ awˬ pa naˍ yeˬ, a cawˇ awˬ pa maˇ te yeˬ, maˇ hkawˇ maˇ naˉ caˇ yeˬ, chi hk'e te yeˬ, oˇ hk'e te yeˬ, ngaˬ shaw te peuˬ hk'e te ve, a htoꞈ g'a te yaw sheˍ awˬ le, teˇ ceuˬ luˬ sheˍ a. Nawˬ ve hpu nehˬ cawˇ laˬ yeˬ tuˬ leh shu a liˇ pehˇ ve taˇ ve laˬ g'a hkanˇ nawˬ laˬ, te maˇ g'a lo ce. Hk'a sha saiˉ awˬ mehˍ leh, chi ve ca leh maˇ k'oˆ yeˬ awˬ. Ca leh uˉ lo ca yuˬ ca shaw leh ca te leh ca piˇ leh ca, kanˉ ca te leh ca law ca piˇ maˇ k'oˆ, a meh a ma awˬ nawˇ cawˇ laˬ yeˬ chi ve liˇ yuˬ ve leh shu a taˇ ve laˬ ve laˬ oˇ ve cawˇ laˬ yeˬ liˇ te maˇ g'a sheˍ awˬ. Maˇ naˍ yeˬ mehˉ awˬ hk'a sha sha dawˇ e leh, naˍ sheˍ kanˉ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Chi pa taw yaˇ nyi miˬguiˬ htaˇ lo a nyi a shaꞈ teˇ yaw lehˬ, miˬ sheˍ kanˉ sheˍ naˍ sheˍ nawˬ sheˍ leh g'a tuˬ g'a hkanˍ sheˍ, neˇ g'a naˇ sheˍ, chi teˇ hpaˍ leh leh hpaˍ lehˬ ธรรมดา g'uˇ yaˇ yaꞈ chi g'uˇ yaˇ e leh, ธรรมชาติ cawˬ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, nature cawˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yaˇ hk'e liˇ, luˬ jaˇ shiˉ jaˇ leh shuˉ jaˇ sheˍ awˬ lehˬ, nyi ma bawˬ cuˬ ha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ la lehˬ, mvuhˇ naw awˬ hk'aw geh chi teˇ maˇ lehˬ, luˬ jaˇ shiˉ jaˇ leh shuˉ jaˇ sheˍ chi mehˍ. Hk'e k'oˆ yeˬ yaˇ, shu saˍ laˍ teˇ hpaˍ maˍ ve teˇ hpaˍ k'oˆ yeˬ. Yaˇ nyi a nawˬ tawˇ ve chi teˇ hpaˍ chi hk'e te ve naˍ oˇ hk'e te naˍ leh tawˇ e leh naˍ ve teˇ hpaˍ naˍ oˇ hk'e k'oˆ ve naˍ oˇ hk'e k'oˆ naˍ e, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ธรรมดา awˬ ceuˬ chaw yaˇ hpehꞈ yeˬ nawˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ le ธรรมดา hk'e liˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ laˬ leh, cuˬ ha htaiˍ hkawˇ teˇ ha mawˇ laˬ leh, mvuhˇ naw awˬ hk'aw geh yeˬ chi ve awˬ lehˬ, luˬ jaˇ shiˉ jaˇ leh shuˉ jaˇ leh, shu aꞈ kehˬ naˍ jaˇ sheˍ kaꞈ awˬ lehˬ miˇ luˬ teˇ hkeh hpehꞈ ve ce. Hk'e pa taw yaˇ nyi a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ yeˬ G'uiˬsha jawˇmawˇ jawˇmawˇ te yeˬ G'uiˬsha a kuˬ piˇ G'uiˬsha kanˉ te teˇ hpaˍ cuˬ ha chi ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a liˇ tuˬ, maˇ g'a yuˬ shuˉ tuˬ, maˇ g'a chi pa g'a tuˬ leh a nyi awˬ tcuhˉ laˬ g'a tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ henˇ daꞈ te yaˇ oˬ leh maˇ g'a shuˉ ve tuˬ ceh teˇ hpaˍ. Mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha ngawˬ ve teˇ chaw leh daꞈ ve maˇ cawˬ haw. A miˍ chi yeˬ ce, paˍ mvuh kehˉ mvuh chehˇ yeˬ ce, ngawˬ ngawˬ liꞈ hpu awˬ kuiˉ yeˬ, suhˍ sheˍ maˇ cawˬ ve yeˬ ce, naˍ sheˍ nawˬ sheˍ ce, leh k'oˆ leh, Chaw chaw mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo kehˬ k'oˆ leh leh, terrible teˇ hpaˍ, eternal maˇ suhˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, devil ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ k'oˆ laˬ awˬ mvuhˇ naw awˬ lawn ceuˬ teˇ hpaˍ kehˬ liˇ daꞈ ve teˇ maˇ cawˬ haw. Daꞈ sheˍ mawˬ. Miˬguiˬ htaˇ lo chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw awˬ hk'aw geh tuˬ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ te chehˇ sheˍ kanˉ ceuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ca gaˇ ca, kuˇ gaˇ kuˇ, te gaˇ te, shu a leh heˆ daꞈ gaˇ ve heˆ daꞈ, shu ha gaˇ tuˬ a leh te leh shu a nyi hawˉ leh chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ maˇ awˬ daꞈ kehˬ liˇ chi ve piˇ laˬ ve, mvuhˇ naw awˬ hk'aw geh ve chi ve awˬ lehˬ, naˍ jaˇ yaw leh miˇ awˬ hk'aw lo ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw a nyi miˬguiˬ htaˇ lo chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma taꞈ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa leh awˬ suhˍ awˬ kawˆ hpehꞈ ve leh, Yeˍsuˆ nyi ma nuˇ nuˇ neh neh Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ g'a chehˇ ve chaw ve, co teˇ ha teˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ a nyi g'a hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Chi ve k'oˆ ve chaw teˇ pehˆ k'oˆ yaw. Ngaˬ yiˇ ngaˬ pa liˇ maˇ gaˇ jaw, ngaˬ hpuˇ ngaˬ piˍ liˇ maˇ gaˇ jaw, ngaˬ liˇ maˇ gaˇ jaw lehˬ, chi hk'e k'oˆ leh nyi ma nuˇ awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ cawˬ yaw. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ laꞈ Yeˍsuˆ tehˉ maˍ laˬ heˆ, Laˍzaˍruˆ suh sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo co teˇ ha teˇ mvuhˇ miˬ ve sheˍ yaw. Paw sha vaꞈ suh sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw awˬ hk'aw geh ve yaw leh hk'aˬ nehˉ a loˉ kaꞈ le awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ cawˬ yaw lawˬ. Leh chi pa taw awˬ g'aˇ taˍ nuˇ awˬ shaˍ taˍ nuˇ leh, hk'aˬ nehˉ a yuˬ leh te k'ai. Paw sha vaꞈ ve hpaˇ yawˇ ve hkanˍ suh cawˬ yaw. Nyiˇ ceuˬ cawˬ yaw. Yawˇ ve miˬguiˬ htaˇ lo caˇ sheˍ dawˇ sheˍ teˇ hpaˍ yawˇ pu ba ha maˇ cawˬ paw sha oˇ yeˬ g'awˬ. Caˇ sheˍ leh maˇ heˆ awˬ hk'aw te liˇ g'a sheˍ awˬ paw sha oˇ yeˬ cawˬ g'awˬ leh, a meh nyi awˬ maˇ paw sha awˬ hk'e liˇ g'a caˇ chehˇ yaw. Chi hpaˇ yawˇ ve tawˇ te teˇ kaꞈ cawˬ yaw. Chi ve g'awˬ daꞈ chehˇ kehˬ liˇ chehˇ kehˬ liˇ, co teˇ ha teˇ mvuhˇ miˬ haꞈ ca yuˬ shaˍ leh naˉ ve haꞈ ca te yuˬ shaˍ leh k'oˆ leh yawˇ dawˇ laˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve confuse cawˬ yaw. Yawˇ ve yuˬ taiˉ maˇ g'a yaw. Miˬguiˬ ve yawˇ ve hpu shiˍ miˇ nyi a meh cawˬ laˬ yaw leh mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ chi ve haꞈ hk'aˬ nehˉ pa daꞈ maˇ g'a yaw, hk'aˬ nehˉ peꞈ maˇ g'a yaw. Chi pa taw leh yawˇ ve shu ve yaw. A meh a nyi ve teˇ hpaˍ liˇ uˉ hkeh ca hpehꞈ ve yaw meh. Leh chaw suh ha kuˉ daꞈ teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ nehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ce. Oˇ ve yawˇ ve psychology awˬ hk'aw lo ba cawˬ ve leh, zuhˇ miˬ kaˇ ve chaw suh mawˬ a g'uˇ yeˬ ce law. Yawˇ mehˉ miˉ tcuh tiˉ laꞈ tawˇ maˇ e chaw suh mawˬ a, yawˇ kawˇ te chehˇ yawˇ teˇ g'aˇ leh chaw suh mawˬ a. Hk'e te laˬ leh chaw suh hkawehˇ law leh chaw suh te chehˇ yaꞈ maˇ shiˍ ce yawˇ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ba cawˬ ve, chaw suh hkawehˇ naˍ maˇ shiˍ, chaw suh te chehˇ naˍ, chaw suh suh ve naˍ, chaw suh hkawehˇ hpehˇ naˍ maˇ shiˍ, hk'e te laˬ chaw suh mawˬ ve ce law. Leh hk'e te leh, hk'e te leh shu k'oˍ mawˬ sheˍ, yawˇ ve uˉ nawˬ leh awˬ hk'aw lo ba cawˬ ve ce. Leh hk'e te ve, a nyi te sheˍ leh uˉ nawˬ leh awˬ hk'aw lo a nyi dawˇ mawˬ yaˇ, a nyi dawˇ shiˍ laˬ sheˍ, a nyi viˉ te laˬ yawˇ ve teˇ hpaˍ mawˬ laˬ yawˇ kuˉ laˬ yawˇ ve teˇ hpaˍ a nyi g'aˇ baˬ leh k'oˆ hk'e te leh, juˬ leh k'ai tuˬ te sheˍ yaw leh chi pa taw, awˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve nawˬ leh ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve ceh teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ yaw-oˬ. Hk'e te chaw hui hpaˇ feˍ daꞈ pehˇ daꞈ maˇ g'a. Miˬguiˬ ve chi ve haꞈ juˬ leh piˇ tuˬ yawˇ te maˇ g'a. Yawˇ ve hpu shiˍ nehˉ shu a pehˇ ve tuˬ te maˇ g'a yaˇ pa taw g'a shu sheˍ laˇ sheˍ yaw. Co ha te sheˍ mvuhˇ miˬ yawˇ shiˍ chehˇ mehˍ. Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ mehˍ. Nawˬ co teˇ ha teˇ g'a gaˇ la maˇ k'oˆ mehˍ. Co teˇ ha teˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ hkawehˇ g'a te law le. Naˉ ve g'a tuˬ hkawehˇ g'a te law le. Yawˇ teˇ pawˆ leh la leh Yeˍsuˆ na e mehˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ chi hk'e te lo leh k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te maˇ g'a leh peˇ ve te leh chi hk'e hpehꞈ ve ce. Hk'e te yawˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, he has a privileges. Liꞈ hpu nyiˇ maˬ shehˉ maˬ awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo g'awˇ g'awˇ ve chi hpaˇ lehˬ, paw sha vaꞈ yaˇ-oˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ e cawˬ yaˇ-oˬ leh vaꞈ yawˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ paw sha leh liꞈ hpu shehˉ taw awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Leh he has position. Yawˇ a htoꞈ cawˬ le oˇ ve yawˇ lehˬ, ruler awˬ hoꞈ nu hpehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Miˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˬ jaˇ sheˍ, shu aꞈ kehˬ daꞈ jaˇ cawˬ teˇ g'aˇ hpehˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e te ve he has prestige leh, yawˇ lehˬ daꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Out leh out appearance awˬ htaˇ hpawˇ lo mawˬ sheˍ ve, hk'a yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ henˇ yuˬ ce cawˬ yaˇ-oˬ. Hpaˍriˍsehˇ Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ liˇ henˇ yuˬ ce cawˬ yaˇ-oˬ. Venˇbaˆ taˍ ce maˇ cawˬ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e liˇ yawˇ ve inside awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ sheˍ teˇ maˬ yawˇ hk'aw lo cawˬ sheˍ ha k'oˆ maˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e ve yawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, council teˇ hpaˍ yuˬ e la teˇ yanˇ htaˇ confusing hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ a ceh daꞈ sheˍ ha yawˇ na g'a sheˍ chi yawˇ confuse te yaˇ-oˬ. Yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ chi ve chi aꞈ kehˬ liꞈ leh daꞈ sheˍ haꞈ kaꞈ nyi, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo naˍ manˇ pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo confuse cawˬ ve yaˇ oˬ leh hk'e chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e cawˬ yaˇ pa taw leh, yawˇ lehˬ, yawˇ ve nyi ma pa leh, co ha htaiˍ hkawˇ sheˍ haꞈ g'a tuˬ te maˇ sheˍ yaˇ oˬ. Nyi ma teˇ maˬ, nyi g'aˇ teˇ g'aˇ oˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo leh g'awˇ laˬ haˉ leh, mvuhˇ naw hk'aw geh ve chaw teˇ g'aˇ nyi g'aˇ suh le ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ ve Yeˍsuˆ aꞈ ha sheˍ ce ve, Yeˍsuˆ aꞈ ha sheˍ chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ aꞈ caˉ daꞈ ve chaw oˇ yaˇ. Hk'e te leh yawˇ ve Yeˍsuˆ aꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ ve shu lehˬ, paw kuˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ te Yeˍsuˆ aꞈ shiˍ hpehꞈ le ve le. Na k'ai leh, bvuhˇ maˍ law k'awꞈ tcuhˉ laˬ, bvuhˇ ve hpaˇ, mvuhˇ ve hpaˇ yeˬ yuˬ leh k'oˆ leh kuˉ maˍ ve leh, bvuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ha leh bvuhˇ yaw hiˉ chi ve teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ leh ngawˬ piˇ yaw yaw yaw. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ ve mehˆ. Hk'e liˇ g'aꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, maˍ lo maˇ daꞈ yeˬ hpawˇ lo hpawˇ leh, shu haꞈ te maˍ piˇ yaw ce te pa leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ haꞈ vaˇ ngawˬ laˬ ha leh, leh ngawˬ laˬ ha leh, bvuhˇ laˬ ha leh, mvuhˇ naw hk'aw geh ve yaw Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ leh k'oˆ leh shu te hpu henˇ ce lo hk'e te leh, k'oˆ leh maˍ sheˍ yaˇ mehˍ. Leh chi ve hk'a hk'a shuˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ nyi. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ shiˍ laˬ henˇ laˬ leh, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ te Yeˍsuˆ geh k'ai, Yeˍsuˆ geh te, Yeˍsuˆ geh caˇ, Yeˍsuˆ geh dawˇ leh, Yeˍsuˆ aꞈ htoꞈ k'oˆ le, chi ve te leh Yeˍsuˆ te leh leh vaˬ g'a mawˬ piˇ le, awˬ lehˬ miˇ a nyi ve miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpu shiˍ mvuhˇ jehˇ pa taw leh, nawˬ luˬ ve shiˉ ve yaw ce teˇ hpaˍ, Saˍtanˍ neˇ haiˬ nawˬ haꞈ g'uˇ peˬ leh ve te leh mehˍ law ce. Hpehꞈ ve yeˬ ce. Leh hk'e te ve a meh a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ chi ve yaˇ paˍ nehˬ aˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ chaw suh mawˇ laˬ leh awˬ ti maˇ shiˍ chehˇ hk'a hk'a shuˍ, a nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le teˇ pehˇ miˬ laˬ leh, bon hkawˇ na chehˇ le, awˬ tuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo suhˍ shehˇ yeˬ cawˬ ce mehˍ. Shaˍ te taˍ cawˇ ve leh a nyi teˇ hpaˍ dawˇ nawˬ tuˬ loˍ yeˬ hkawˇ shuˍ chaw k'oˆ gaˇ ve le, leh a shu chaw k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ leh k'oˆ leh, dawˇ nawˬ leh miˇ kaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˬ tuˬ loˍ ce yaˇ oˬ. Leh chi ve nyi ma yaꞈ nyi tehˉ awˬ leh chi hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ laˬ a ce yaˇ. Hk'e te ve, cawˇ bawˆ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e le ve na g'a ve lehˬ, yaꞈ chi ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ tehˉ leh a meh ve Baˍsaˍbaˍ chi ve tehˉ ve nyi ma yeˬ tiˍ caˇ yeˬ, awˬ lawn bon jaˇ yeˬ chi ve tehˉ ve pa taw leh a nyi na g'a ve ce yaˇ. Yaꞈ nyi a nyi chi ve chaw nyi ma haꞈ hkawˇ te henˇ yuˬ cawˬ le leh k'oˆ ve yeˬ teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ htaˇ lo yaꞈ chi Baˍsaˍbaˍ chi ve ha nawˬ tehˉ ngaˬ chi hpaˇ hk'e taw paw sha-oˬ laˇ, maˇ sha sheˍ. Lehˬ, hk'e te ve chi hpaˇ hk'e taw cuˇ yiˍ cawˬ laˇ lehˬ maˇ cawˬ. Hk'e le a nyi a shaꞈ teˇ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ le, miˬguiˬ htaˇ lo maˇ cawˬ le, maˇ cawˬ sheˍ awˬ hkawˇ le, maˇ cawˬ sheˍ g'a te g'a naˍ leh chi lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo le a nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˍ nuˇ sheˍ teˇ hpaˍ te chehˇ nehˬ a lehˬ, chi teˇ hpaˍ nyi g'a lo la teˇ yanˇ htaˇ, taˇ gaˬ ve Baˍsaˍbaˍ ve hpaˇ nawˬ ve hpu nehˬ piˇ ve lehˬ dawˇ haˍ yaˇ, dawˇ haˍ yaˇ pa taw yawˇ hpu ve yaˇ. Yaꞈ nyi a nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a chehˇ yeˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw kanˉ te chehˇ yaw g'aˇ hkawˇ te yaw cawˇ leh awˬ lehˬ miˇ ve leh k'oˆ ve teˇ maˬ. A nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha yuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve le miˬguiˬ htaˇ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ laˇ leh tawˍ sheˍ tsuhˇ sheˍ cawˬ sheˍ mehˍ. Tawˇ sheˍ lo a cawˬ, mawˇ sheˍ lo a cawˬ, kaˇ sheˍ lo a cawˬ, lehˬ yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ sheˍ lo a cawˬ, shu te tawˆ shu te a sheˍ lo a cawˬ, awˬ ceuˬ g'a lehˬ oˇ hk'e te leh cawˬ ve sheˍ mehˍ. Hk'e le a nyi ve awˬ ceuˬ chi ve lehˬ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ ha pa taw leh G'uiˬsha ve co ha haꞈ shonˇ tuˬ a ce a le taˇ te mehˍ. Chi ve a lehˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ sheˍ cawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, naˍ jaˇ sheˍ, baiˬ jaˇ sheˍ, luˬ jaˇ shiˉ jaˇ sheˍ leh, awˬ lehˬ miˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ law mehˍ. Co ha htaꞈ hk'aw le teˇ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ haꞈ awˬ kaꞈ yuˬ ciˇ laˬ g'a tuˬ te ve lehˬ, nyi ma teˇ maˬ a nyi teˇ sheˍ awˬ hk'aw lo shonˇ tuˬ le hpehꞈ ve sheˍ. Ngaˬ chi ve te g'a sheˍ a meh a chi te sheˍ lehˬ, uˉ htaˇ ngaˬ chi ve te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo na sheˍ yaˇ chi hk'e te sheˍ hk'e le a meh a chi ve, ngaˬ chi hk'e te g'a ve hehꞈ, ngaˬ chi hk'e k'oˆ g'a ve, ngaˬ chi hk'e hpehˇ g'a ve, ngaˬ chi hk'e te g'a ve leh dawˇ, a yeˇ maˇ yuˬ leh oˇ hk'e te teˇ hpaˍ le hpehꞈ ve sheˍ lehˬ, hk'e te oˇ hk'e te le a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve a le g'a g'a tuˬ G'uiˬsha ve co ha htaꞈ hkawˇ sheˍ awˬ g'aˇ shiˍ g'a tuˬ yawˇ geh lo awˬ g'aˇ yuˬ leh a nyi k'ai cawˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te ve, a nyi awˬ lehˬ miˇ lo dawˇ nawˇ laˬ tuˬ chi hk'e te leh dawˇ kehˬ laˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le kaꞈ ca law. a nyi caˬ caˇ g'a caˇ yaw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ caˇ yaw k'oˆ lo leh,